La vulgaridad es un hogar. Lo cotidiano es materno. Después de una larga incursión en la gran poesía, a las cumbres de la aspiración sublime, a los peldaños de lo trascendente y de lo oculto, sabe mejor que bien, sabe a todo cuanto es caliente en la vida. El regreso a la posada donde ríen los tontos felices. Beber con ellos, tonto también, como Dios nos hizo. Contento con el universo que nos fue dado y dejando el resto a los que trepan montañas para no hacer nada allá en lo alto. Nada me impresiona de cuanto se diga de un hombre al que tengo por loco o necio y que supera a un hombre vulgar en muchos casos y logros de la vida. Los epilépticos son, en la crisis, fuertísimos. Los paranoicos razonan como pocos hombres normales lo hacen. Los delirantes con manía religiosa conquistan multitudes de creyentes como pocos demagogos, si los hubiera. Lo consiguen. Y con una fuerza íntima que éstos no logran infundir a sus secuaces. Todo lo cual no prueba sino que la locura es locura. Prefiero la derrota con el conocimiento de la belleza de las flores a la victoria en medio de los desiertos, llena de la ceguera del alma a solas con su nulidad separada. ¿Cuántas veces el propio sueño fútil me deja un horror a la vida interior? Una náusea física provocada por todos los misticismos y las contemplaciones. ¿Con qué prisa corro desde mi casa, donde así sueño, a la oficina? Y veo la cara de Moreira como si finalmente llegase a un puerto. Considerándolo todo debidamente, lo prefiero a Moreira al mundo astral. Prefiero la realidad a la verdad. Prefiero la vida, en suma, al mismísimo Dios que la creó. Así me la dio, así la viviré. Sueño porque sueño. Pero no sufro el insulto propio de dar a los sueños otro valor que el de ser mi teatro íntimo, como no le doy al vino, del que todavía no me abstengo, el nombre de alimento o necesidad vital. Desde antes de la mañana temprana, contra el uso solar de esta ciudad clara, la niebla envuelve en un manto leve, que el sol fue dorando más y más, las casas múltiples, los espacios abolidos, los accidentes de la tierra y de las construcciones. Pero llegada la hora del mediodía, comenzó a deshilacharse la bruma blanda y, en soplos de sombras veladas, a extinguirse imponderablemente. A eso de las 10 de la mañana, solo un tenue azul incierto del cielo revelaba que hubo niebla. Los semblantes de la ciudad renacieron del deslizamiento de la máscara veladora, como si una ventana se abriese. El día, resplandeciente, despuntó. Hubo un leve cambio en los ruidos de todo. Nuevos ruidos se hicieron oír. Un tono azul se insinuó hasta en las piedras de las calles y el aura impersonal de los transeúntes. El sol calentaba, pero con un calor húmedo todavía. Lo filtraba invisiblemente la niebla que ya no había. El despertar de una ciudad, sea entre brumas o de otro modo, es siempre para mí una cosa más enternecedora que el despuntar de la aurora sobre los campos. Renace mucho más. Hay mucho más que esperar cuando, en vez de dorar solamente, primero con la luz oscura,
después con la luz húmeda, más tarde con oro luminoso los pastos, los relieves de los arbustos, las palmas de las manos de las hojas. El sol multiplica sus posibles efectos en las ventanas, en los muros, en los tejados. Muchos de ellos en las ventanas, en los muros tapizados con colores diferentes, en los tejados cubiertos con colores variados. Gran mañana variada en tantas realidades diferentes. Una aurora en el campo me hace bien. La aurora en la ciudad, bien y mal. Y por eso me hace más que bien. Sí, porque la esperanza mayor que me trae tiene, como todas las esperanzas, ese regusto lejano y nostálgico de no ser realidad. La mañana del campo existe. La mañana de la ciudad promete. Una hace vivir, la otra hace pensar. Y yo he de sentir siempre, como los grandes malditos, que más vale pensar que vivir. Detrás de los primeros colores amortiguados del verano extinto llegaron, en el azar de las tardes, ciertos tonos más blandos del cielo amplio, ciertos retoques de brisa fría que anunciaban el otoño. No era todavía la agonía del verde en el follaje, o el desprenderse de las hojas, ni aquella vaga angustia que acompaña nuestra sensación de la muerte externa, porque ha de ser también la nuestra. Era como un cansancio del esfuerzo existente, un vago sueño sobrevenido en los últimos gestos del obrar. Son tardes de una tan apenada indiferencia que, antes de que empiece en las cosas, comienza en nosotros el otoño. Cada otoño que llega nos acerca más el último otoño que tendremos, y lo mismo cabe decir del verano o del estío. Pero el otoño recuerda, por lo que es, la culminación de todo, y en el verano o en el estío es fácil de ver que la olvidamos. No es todavía el otoño, no palpita todavía en el aire el amarillo de las hojas caídas o la tristeza húmeda del tiempo que va a ser invierno más tarde. Pero hay un resquicio de tristeza anticipada, una pena vestida para el viaje, en el sentimiento de estar vagamente atentos a la difusión colorida de las cosas, al otro tono del viento, al sosiego más viejo que se extiende, si la noche cae, por la presencia inevitable del universo. Sí, pasaremos todos, pasaremos todo. Nada quedará de quien usó sentimientos y guantes, de quien habló de la muerte y de la política local. Así como es la misma luz la que ilumina los rostros de los santos y las polainas de los transeúntes, así será también una misma falta de luz la que sumirá en lo oscuro la nada que reste del hecho de que unos hayan sido tan santos y otros usuarios de polainas. En el vasto remolino, como el de las hojas secas, en el que yace indolentemente el mundo entero, tanto dan los reinos como los vestidos de las costureras. Las trenzas de las niñas rubias van en el mismo giro mortal que los cetros que simbolizan los imperios. Todo es nada. Y en el atrio de lo invisible, cuya puerta abierta deja ver enfrente tan solo una puerta cerrada, bailan, siervas de ese viento que las agita sin manos, todas las cosas, pequeñas y grandes que formaron, para nosotros y en nosotros, el sistema sentido del universo. Todo es sombra y polvo revuelto, y no hay más voz que la del sonido que produce lo que el viento alza y arrastra.
ni más silencio que el que deja el viento. Unas hojas leves, menos atadas a la tierra por más leves, van altas desde el remolino del atrio y caen más lejos que el círculo de los pesados. Otras, casi invisibles, polvo también, diferentes solo si se miramos de cerca, se acuna a sí mismo en el remolino. Otros aún, miniaturas de troncos, son arrastrados y ruedan y se aquietan y cesan aquí y allá. Un día, al final del conocimiento de las cosas, se abrirá la puerta del fondo y todo lo que fuimos, residuo de estrellas y de almas, será barrido hacia afuera de la casa, para que recomience lo que hay. Mi corazón me duele como un cuerpo extraño. Mi cerebro adormece todo lo que siento. Sí, es el principio del otoño que imprime al aire y a mi querida alma aquella luz sin sonrisa que va adornando de amarillo muerto el arredondarse confuso de las pocas nubes del poniente. Sí, es el principio del otoño y el conocimiento claro, en la hora límpida, de la insuficiencia anónima del todo. El otoño, sí, el otoño, lo que sucede o va a suceder. Y el cansancio anticipado de todos los gestos, la desilusión anticipada de todos los sueños. ¿Qué puedo esperar y de qué? Ya, en lo que pienso de mí, voy entre las hojas y los polvos del atrio, en la órbita sin sentido de algo que no es nada, produciendo sonido de vida en los azulejos limpios que un sol angular dora de final no sé dónde. Todo lo que pensé, todo lo que soñé, todo lo que hice o no hice, todo eso irá en el otoño, como los fósforos gastados que se esparcen por el suelo en todas direcciones, o los papeles estrujados de forma que forman pelotas falsas, o los grandes imperios, todas las religiones, las filosofías que jugaron, haciéndolas las niñas somnolientas del abismo. Todo cuanto fue mi alma, desde todo aquello a lo que aspiré hasta la casa vulgar en que vivo, desde los dioses que tuve hasta el patrón Vázquez, que también tuve. Todo va en el otoño, en la ternura indiferente del otoño. Todo en el otoño, sí, todo en el otoño. Ni siquiera se sabe si lo que acaba del día es con nosotros, que termina en pena inútil, o si lo que somos es falso entre penumbras. Y no es más que el gran silencio sin patos salvajes que cae sobre los lagos donde los juncos alzan su rigidez que desfallece. Nada se sabe, ni queda memoria alguna de las historias de infancia, algas, ni la caricia tardía de los cielos futuros. Brisa en que la imprecisión se abre lentamente en estrellas. La lámpara votiva oscila incierta en el templo al que ya nadie concurre. Se aquietan las aguas en los estanques al sol de las quintas desiertas. No se reconoce el nombre otrora inscripto en el tronco, y los privilegios de los ignotos rodaron como papel en pedazos por los caminos llenos de un gran viento, al azar de los obstáculos que lo detuvieron. Algunos se asomarán a la misma ventana que otros. Duermen los que se olvidaron de la mala sombra, nostálgicos del sol que no tenían. Y yo mismo, que me atrevo sin gestos, terminaré sin remordimiento, entre juncos empapados, enlodado por el río cercano y el cansancio blando, bajo grandes otoños de tarde, en confines imposibles.
Y a través de todo, como un silbido de angustia desnuda, sentiré mi alma por detrás del devaneo, aullido hondo y puro, inútil en lo oscuro del mundo. Nubes. Hoy tengo conciencia del cielo, pues hace días que no lo miro, pero lo siento, viviendo en la ciudad y no en la naturaleza que la incluye. Nubes. Son ellas hoy la principal realidad, y me preocupa como si velar el cielo fuese uno de los grandes peligros de mi destino. Nubes. Pasan de la entrada del puerto hacia el castillo, de occidente a oriente, en un tumulto disperso y desnudo. Blancas a veces, se van desflecando en la vanguardia de no sé qué, medio negras otras, si bien más lentas, tardan en ser barridas por el viento audible, negras de un blanco sucio, cuando, como si quisiesen permanecer, oscurecen más con su llegada que con su sombra, las calles abren de falso espacio entre las líneas de clausura del caserío. Nubes. Existo sin que lo sepa y moriré sin que lo quiera. Soy el intervalo entre lo que soy y lo que no soy, entre el sueño y lo que la vida hizo de mí, el promedio abstracto y carnal entre cosas que no son nada, siendo yo nada también. Nubes, qué desasosiego sí siento, qué incomodidad sí pienso, qué inutilidad sí quiero. Nubes. Están pasando siempre, unas muy grandes, que parecen que van a ocupar todo el cielo, pues las casas no dejan ver si son menos grandes de lo que parecen. Otras de tamaño incierto, que bien podrían ser dos juntas o una que se va a partir en dos, sin sentido en el aire alto contra el cielo fatigado. Otras, incluso pequeñas, que parecen juguetes en manos de entidades poderosas, pelotas irregulares en un juego absurdo, situadas en un solo lado, en un gran aislamiento, frías. Nubes. Me interrogo y me desconozco. Nada útil he hecho ni nada haré que me justifique. He consumido la parte de mi vida que no perdí en interpretar confusamente nada, haciendo versos en prosa con las sensaciones intransmitibles con que hago mío el único verso incógnito. Estoy harto de mí, objetiva y subjetivamente. Estoy harto de todo, y del todo de todo. Nubes, son todo, desechos de lo alto. Cosas que hoy son lo único real entre la tierra nula y el cielo que no existe. Harapos indescriptibles del hastío que les impongo. Niebla condensada en amenazas de color ausente. Algodones en rama, sucios, de un hospital sin paredes. Nubes, son como yo. Un pasaje deshecho entre el cielo y la tierra, con el sabor de un impulso invisible, tronando o no tronando, alegrando blancas u oscureciendo negras, ficciones del intervalo y de lo errático, lejos del ruido de la tierra y sin tener el silencio del cielo. Nubes, siguen pasando, pasarán siempre siguiendo, en un conjunto discontinuo de madejas blancas, en un alargamiento difuso de falso cielo deshecho. Fluido, el abandono del día termina entre púrpuras exhaustos. Nadie me dirá quién soy, ni sabrá quién fui. Bajé de la montaña ignorada al valle que ignoraría, y mis pasos fueron, en la tarde lenta, vestigios dejados en los claros de la floresta.
Todos los que amé me olvidaron en la sombra. Nadie supo del último barco. En el correo no había noticia de la carta que nadie habría de escribir. Todo, sin embargo, era falso. No contaron cuentos que otros hubiesen contado, ni se sabe con seguridad de aquel que partió otrora, con la esperanza del embarque falso, hijo de la bruma futura y de la indecisión por venir. Tengo un nombre entre los que tardan, y ese nombre es sombra, como todo. Floresta. Ay, ni siquiera la alcoba era cierta. Era la alcoba vieja de mi infancia perdida, como una bruma. Como una bruma se alejó, atravesó materialmente las paredes blancas de mi cuarto real, y éste emergió nítido y más pequeño de la sombra, como la vida y el día, como el paso del carretero y el sonido vago del látigo que activa los músculos que incorporan el cuerpo acostado de la bestia soñolienta. Soñolienta. ¿Cuántas cosas que tenemos por ciertas o justas no son más que los vestigios de nuestros sueños, el sonambulismo de nuestra incomprensión? ¿Sabe acaso alguien lo que es cierto o justo? ¿Cuántas cosas que tenemos por bellas no son más que las costumbres de la época, la ficción del lugar y de la hora? ¿Cuántas cosas que tenemos por nuestras no son más que aquello de lo que somos perfectos espejos o envoltorios transparentes, ajenos en la sangre a la raza de su naturaleza? Cuanto más medito en la capacidad que tenemos de engañarnos, más se me desliza entre los dedos blandos la arena fina de las certezas deshechas. Y todo el mundo me surge, en momentos en que la meditación se me vuelve un sentimiento, y con eso la mente se me obnubila, como una niebla hecha de sombra, un crepúsculo de los ángulos y de las aristas, una ficción del interludio, una demora de la madrugada. Todo se me transforma en un absoluto muerto de sí mismo, en una inercia de pormenores, y los mismos sentidos con que transfiero en la meditación para olvidarla son una especie de sueño, algo remoto y cómplice, intersitio, diferencia, azar de las sombras y de la confusión. En esos momentos en que comprendería a los ascetas y a los que viven en retiro, si hubiese en mi actitud para comprender a los que se empeñan en cualquier esfuerzo con fines absolutos o en cualquier creencia capaz de producir un esfuerzo, yo crearía, si pudiese, toda una estética del desconsuelo, una rítmica íntima de canción de cuna, filtrada por las ternuras de la noche en grandes alejamientos de otros hogares. Encontré hoy, en calles distintas y por separado, a dos amigos míos que se habían enojado entre sí. Cada uno me relató la causa de su enojo. Cada uno me dijo la verdad. Cada uno me contó sus razones. Los dos tenían razón. No era que uno veía una cosa y el otro otra, o que uno veía un lado de las cosas y el otro el lado opuesto. No. Cada uno veía las cosas exactamente como habían ocurrido. Cada uno las veía con un criterio idéntico al del otro, pero cada uno veía una cosa diferente. Y cada uno, por lo tanto, tenía razón. Me sentí confundido ante esta doble existencia de la verdad. Así como, lo sepamos o no, todos tenemos una metafísica,
Así también, ya lo queramos o no, todos tenemos una moral. Tengo una moral muy simple: no hacer a nadie ni el mal ni el bien. No hacer mal a nadie, porque no solo reconozco en los demás el mismo derecho que juzgo me cabe de que no me molesten, sino que entiendo que bastan los males naturales como mal que debe haber en el mundo. Vivimos todos, en este mundo, a bordo de un barco que ha zarpado de un puerto que desconocemos hacia un puerto que ignoramos. Debemos tener los unos para con los otros una amabilidad de viajeros. No hacer el bien, porque no sé qué es el bien, ni si lo hago cuando creo que lo hago. ¿Acaso sé yo los males que desencadeno cuando doy limosna? ¿Acaso sé qué males provoco si educo o instruyo? En la duda me abstengo. Y creo, incluso, que auxiliar o aclarar es, en cierto modo, hacer el mal de intervenir en la vida ajena. La bondad es un capricho temperamental. No tenemos el derecho de convertir a los otros en víctimas de nuestros caprichos, aunque sean caprichos de humanidad o ternura. Los beneficios son cosas que se infligen, por eso los abomino fríamente. Si no hago el bien por una cuestión moral, tampoco exijo que me lo hagan. Si me enfermo, lo que más me pesa es que obligo a alguien a cuidarme, cosa que me repugnaría hacer por otro. Nunca visité a un amigo enfermo. Siempre que yo, habiéndome enfermado, fui visitado, padecí cada visita como una molestia, como un insulto, como una violación injustificable de mi intimidad decisiva. No me gusta que me den cosas. Al hacerlo, pareciera como que me obligan a darlas también. Ya sea a quienes me las han dado o a los otros, sean estos quienes fueren. Soy altamente sociable de un modo altamente negativo. Soy la encarnación de lo inofensivo. Pero no soy más que eso. No puedo ser más que eso. Tengo una relación a todo lo que existe, una ternura visual, un cariño de la inteligencia. Nada en el corazón. No tengo fe en nada, esperanza en nada, caridad por nada. Abomino con náusea y perplejidad de los sinceros, de todas las sinceridades, y de los místicos, de todos los misticismos. O, antes y mejor, de las sinceridades de todos los sinceros y de los misticismos de todos los místicos. Esta náusea es casi ficticia cuando esos misticismos son activos, cuando con ellos se pretende convencer a la inteligencia ajena, o mover la voluntad ajena, encontrar la verdad o reformar el mundo. Me considero feliz por no tener ya parientes. No me veo así en la obligación, que inevitablemente me pesaría, de tener que amar a nadie. No siento nostalgia sino literariamente. Recuerdo mi infancia con lágrimas, pero son lágrimas rítmicas donde ya se prepara la prosa. La recuerdo como cosa externa y a través de cosas externas. Solo me acuerdo de las cosas externas. No es el sosiego de las veladas de provincia lo que me enternece de la infancia que viví en ellas,
Es la disposición de la mesa para el té. Son los bultos de los muebles en torno, en la casa. Son las caras y los gestos físicos de las personas. Es de los cuadros que siento nostalgia. Por eso, tanto me enternece mi infancia como la del otro. Ambas son, en el pasado que no sé qué es, fenómenos puramente visuales que siento con la atención literaria. Me enternezco, sí, pero no es porque recuerdo, sino porque veo. Nunca amé a nadie. Lo que a lo sumo amé han sido sensaciones mías, estados de visualización consciente, impresiones de la audición despierta, perfumes que son una manera que tiene la humildad del mundo externo de hablarme, de decirme cosas del pasado, tan fácil de recordar por los olores. O sea, de que me den más realidad, más emoción, que el simple pan que se cuece allí adentro, en la panadería profunda, como en aquella tarde lejana en que yo volvía del entierro de mi tío que había amado tanto, y había en mí vagamente la ternura de un alivio, no sé bien de qué. ¿Es esta mi moral, o mi metafísica, o yo, transeúnte de todo, hasta de mi propia alma? No pertenezco a nada, no deseo nada, no soy nada. Centro abstracto de sensaciones impersonales, espejo caído que siente vuelto hacia la variedad del mundo. Con esto no sé si soy feliz o infeliz, ni me importa. Colaborar, vincularse, actuar con los otros, es un impulso metafísicamente mórbido. El alma dada al individuo no debe ser presentada a las relaciones que él entabla con los demás. El hecho divino de existir no debe verse reducido al hecho satánico de coexistir. Al actuar con otro pierdo, por lo menos, una cosa, que es actuar solo. Cuando me entrego, aunque parezca que me expando, me limito. Convivir es morir. Para mí, solo mi autoconciencia es real. Los otros son fenómenos inciertos en esa conciencia, y a los que sería mórbido otorgar una realidad muy verdadera. El niño que, a cualquier precio, quiere realizar su voluntad, se encuentra más cerca de Dios porque quiere existir. Nuestra vida de adultos se reduce a dar limosnas a los otros. Vivimos todos de limosna ajena. Desperdiciamos nuestra personalidad en orgías de coexistencia. Cada palabra dicha nos traiciona. La única comunicación tolerable es la escrita, porque no es una piedra en un puente entre las almas, sino un rayo de luz entre astros. Explicar es descreer. Toda la filosofía es una forma de la diplomacia bajo la especie de la eternidad. Como la diplomacia, una cosa sustancialmente falsa, que existe no como cosa, sino entera y absolutamente para un fin. El único destino noble de un escritor al que se publica no es tener una celebridad que merezca, pero el verdadero destino noble es el del escritor al que no se publica. No digo que no escriba, porque quien no escribe no es escritor. Digo del que por naturaleza escribe, y por condición espiritual no ofrece lo que escribe. Escribir es objetivar sueños, es crear un mundo exterior para la recompensa. Evidente de nuestra índole de creadores.
Publicar es dar ese mundo exterior a los demás. ¿Pero para qué? Si el mundo exterior común a nosotros y a ellos es el mundo exterior, real, el de la materia, el mundo visible y tangible. ¿Qué tienen que ver los demás con el universo que hay en mí? Estética del desaliento. Publicarse. Socialización de sí mismo. Qué miserable necesidad. Pero aun cuando, alejada de un acto, el editor gana, el tipógrafo produce, el mérito de la incoherencia, al menos. Una de las preocupaciones mayores del hombre, alcanzada en la edad lúcida, es esculpirse, agente y pensante, a imagen y semejanza de su ideal, puesto que ningún ideal encarna tanto como el de la inercia toda la lógica de nuestra aristocracia de alma ante los estruendos y exterioridades modernas. Lo inerte, lo inactivo debe ser nuestro ideal. Fútil, quizás, pero eso solo preocupará como un mal a aquellos para quienes la futilidad es un atractivo. El entusiasmo es una grosería. La expresión del entusiasmo es, más que cualquier cosa, una violación de los derechos de nuestra insinceridad. Nunca sabemos cuándo somos sinceros. Tal vez nunca lo seamos. Y aun cuando seamos sinceros hoy, mañana podremos llegar a serlo por una razón contraria. Personalmente, yo nunca tuve convicciones. Lo que tuve siempre fueron impresiones. Nunca podría odiar una tierra en la que hubiese visto un atardecer escandaloso. Exteriorizar impresiones es más bien convencernos de que las tenemos, antes que tenerlas efectivamente. Tener opiniones es estar vendido a sí mismo. No tener opiniones es existir. Todos tenemos las opiniones en ser poeta. Todo se me evapora. Mi vida entera, mis recuerdos, mi imaginación, lo que ella contiene, mi personalidad, todo se me evapora. Continuamente siento que fui otro, que sentí como otro, que pensé como otro. Aquello a lo que asisto es un espectáculo con otro escenario, y aquello a lo que asisto soy yo. Encuentro a veces, en la confusión vulgar de mis cajones literarios, papeles escritos por mí hace 10 años, hace 15 años, hace más años tal vez, y muchos de ellos me parecen ser de un extraño. Me desconozco en ellos. Hubo quien los escribiese, y fui yo. Lo sentí yo, pero fue como en otra vida, de la que hubiese yo despertado ahora como de un sueño ajeno. Es usual que encuentre cosas escritas por mí cuando yo era aún muy joven. Fragmentos de los 17 años, fragmentos de los 20. Y algunos tienen un poder de expresión que no recuerdo haber tenido a esa altura de mi vida. Hay en ciertas frases, en varios fragmentos escritos a pocos pasos de mi adolescencia, que me parecen producto del mismo que soy ahora, educado por los años y las cosas. Reconozco que soy el mismo que era. Y sintiendo que he progresado mucho sobre aquel que fui, me pregunto dónde está el progreso si entonces yo era el mismo que soy ahora. Hay en esto un misterio que me desvirtúa y oprime. Hace incluso unos días tuve una impresión asombrosa a raíz de un breve escrito de mi pasado.
Me acuerdo perfectamente de que mi escrúpulo, por lo menos relativo, ante el lenguaje, data de hace pocos años. Encontré, no obstante, en un cajón un escrito mío, mucho más viejo, en el que ese mismo escrúpulo estaba fuertemente acentuado. No me comprendí en el pasado positivamente. ¿Cómo avancé hacia él que ya era? ¿Cómo me conocí hoy en el que me desconocí ayer? Y todo se me confunde en un laberinto donde, conmigo, me extravío de mí. Devaneo con el pensamiento y estoy seguro de que esto que escribo ya lo escribí. Recuerdo. Y pregunto al que en mí presume ser si no habrá en el platonismo de las sensaciones otra anamnesis más pronunciada, otro recuerdo de una vida anterior que sea tan solo de esta vida. Mi Dios, ¿a quién asisto? ¿Cuánto soy? ¿Quién es yo? ¿Qué es ese intervalo que hay entre mi persona y yo? Una vez encontré un fragmento mío, escrito en francés, sobre el cual habían pasado ya 15 años. Nunca estuve en Francia, nunca tuve trato cercano con franceses, nunca tuve un ejercicio de esa lengua, por lo tanto, del que me hubiera deshabituado. Leo hoy tanto francés como el que siempre leí. Estoy más viejo, pero tengo un pensamiento más práctico. Debería haber progresado. Y ese fragmento de mi pasado lejano tiene una seguridad en el uso del francés que yo no poseo ya. El estilo es fluido, como ya hoy no lo podría tener en ese idioma. Hay fragmentos enteros, frases completas, formas y modos de expresión que acentúan un dominio de esa lengua del que me extravié sin acordarme que lo tenía. ¿Cómo se explica eso? ¿Quién me sustituí dentro de mí? Bien sé que es fácil dar forma a una teoría de la fluidez de las cosas y de las almas, comprender que somos un flujo interior de la vida, imaginar que lo que somos es un caudal grande, suponer que pasamos por nosotros, que fuimos muchos. Pero hay aquí otra cosa que no es mero transcurso de la personalidad entre las propias orillas. Y esa cosa es el otro absoluto, un ser ajeno que fue mío. Si yo hubiese perdido, con los años, la imaginación, la emoción, un tipo de inteligencia, un modo de sentimiento, todo eso, dándome pena, no me produciría asombro. Pero ¿a qué asisto cuando me leo como a un extraño? ¿En qué orilla estoy si me veo en el fondo? Otras veces encuentro fragmentos que no recuerdo haber escrito, lo que no tiene nada que sorprenderme, pero que ni siquiera me acuerdo de haber podido escribir, lo que me aterra. Ciertas frases son de otra mentalidad. Es como si encontrase un retrato antiguo, sin duda de mí, pero con una estatura diferente, con unas facciones desconocidas, pero indiscutiblemente mío, pavorosamente mío.